Assalamualaikum dan hai semua. Hari ini saya, Cikgu Syafika, guru kaunseling SK Ladang Sandak, akan berkongsi tentang asas komunikasi. Semua orang pun perlu tahu sebenarnya asas komunikasi ini, tapi ini perkongsian khas untuk kemahiran-kemahiran yang perlu seorang PRS tuh tahu. PRS, pembimbing rakan sebaya. Oke. Asas komunikasi ini, komunikasi ini dia ada dua jenis, komunikasi lisan dan bukan lisan, ataupun komunikasi apa kita panggil, verbal atau non-verbal. Verbal ataupun lisan maksudnya bercakap begini, bercakap. Kalau non-verbal ataupun bukan lisan maksudnya yang pergerakan kita, macam cikgu bercakap nih, cikgu tengok telefon, tengok kamera telefon. Jadi ada eye contact, ada kontak mata di situ. Ataupun cikgu bercakap sambil kita mesti tahu yang ada lisan, komunikasi ini ada lisan atau bukan lisan. Pergerakan tangan pun, pergerakan badan lah, apa-apa pun adalah non-verbal ataupun bukan lisan. Oke. Oke, komunikasi ada dua jenis. Cikgu terangkan dulu. Komunikasi yang lisan nih maksudnya kita perlu ada bahasa lah. Bahasa yang kita gunakan, cara kita menyampaikan. Dan ada yang formal, ada yang tidak formal. Macam ini adalah perkongsian yang tidak formal. Perkongsian yang formal mungkin contohnya, bukan perkongsian, lisan, komunikasi lisan yang formal contohnya temu duga, interview, ataupun mesyuarat, begitu. Ataupun mengajar, PDP contohnya. Pengajaran dan pembelajaran itu formal. Tapi kalau tidak formal macam cikgu tu bercerita, cikgu tu berkongsi apa-apa. Kita bercerita dengan kawan kita, kita bercerita, ada orang tanya kita di mana kedudukan, contohnya dia sesat, dia tanya kita, kita berkomunikasi, berinteraksi menggunakan bahasa lah. Tapi oke, itu nanti cerita pasal halangan komunikasi. Oke, dalam komunikasi juga tidak boleh kita just berkomunikasi, kita hanya berkomunikasi guna verbal ataupun lisan. Bayangkan kalau kalau cikgu bercerita secara verbal sahaja. Tiada. Kita boleh bayangkan kalau secara verbal sahaja nih, kalau kita calling. Kalau kita calling dengan kawan kita kan, tapi bukan video call, calling begitu, voice call. Kamu dengar suara aja dengan bahasa dia. Jadi itu adalah verbal. Tapi kenapa orang lagi suka video call? Video call jom ramai-ramai. Sebab kita boleh nampak ekspresi muka kawan kita. Kita boleh bercerita dengan lebih best lah. Kenapa orang sekarang sekarang kita kena suruh duduk rumah, kena suruh jaga jarak. Kalau mau keluar pun 2 orang saja. Itu pun mesti sudah vaksin. Vaksin 2 dos begitu. Tapi ramai orang mau keluar. Nggak sabarnya mau keluar rumah, nggak sabarnya mau jumpa kawan, nggak sabarnya ini. Sebab itu kita memerlukan interaksi secara komunikasi secara lisan dan bukan lisan. Bukan lisan nih kita boleh nampak bila kita berhadapan dengan orang tuh. Jadi contohnya kalau kita nampak kawan kita senyum, itu adalah mimik muka. Mimik muka dia. Mimik muka inilah kalau cikgu kita marah, kalau dalam PDPR kita tidak tahu kalau cikgu kita marah, kecuali cikgu kita hantar emoji. Itulah mengasih tunjuk apa ekspresi muka. Kalau cikgu kita senyum pun kita tidak tahu. Kalau kawan kita pun begitu juga. Kalau sekadar chat yang tulis saja. Itu pun komunikasi juga. Kalau dalam chatting guna WhatsApp, guna Telegram, di media sosial yang kamu tulis itu pun komunikasi juga. Cuma komunikasi atas talian. Oke. Selain mimik muka,
Pergerakan juga merupakan salah satu komunikasi bukan lisan. Pergerakan tangan. Cegu-cegu kan biasanya ndak berhenti bergerak tangan kalau bercakap di depan. Oke, murid-murid kita mesti gitu. Oke, itu pergerakan tangan. Tapi boleh juga pergerakan kaki. Pergerakan kaki macam mana? Macam kalau seseorang tuh dia tidak keruan nih maksudnya macam cacing kepanasan. Macam murid-murid di kelas kan, cikgu suruh duduk diam 5 menit aja, cikgu suruh duduk diam, dia ndak keruan sudah, dia macam mau bergerak, mau bercerita dengan kawan. Jadi kamu boleh nampak daripada komunikasi bukan lisan. Itu komunikasi bukan lisan. Cikgu nampak lah, budak-budak nih ndak boleh nih duduk diam. Oke. Apa lagi? Pergerakan, mimik muka, kontak mata, eye contact. Biasanya kalau kita bercerita dengan orang, kita tengok orang tuh. Contoh, bayangkan cikgu buat video nih, tapi cikgu bercerita, tapi cikgu tengok luar. Oke, kamu kan mesti begini gini. Tapi cikgu tengok tempat lain. Jadi macam seolah-olah cikgu ndak menujukan perkara tuh kepada kamu. Jadi itulah mesti tengok juga. Ya, mesti kalau kita bercakap dengan orang, kita mesti tengok mata dia. Tapi janganlah kita tenung sejak mata dia, bukan. Maksudnya natural lah, kita tengok siapa yang kita bercakap tuh, itu yang kita tengok. Kadang-kadang orang kita temenung sambil kita bercakap dengan kawan kita, terus dia pun heran, dia nih bercakap sama siapa sebenarnya. Begitu. Nanti menimbulkan salah paham. Jadi komunikasi lisan dan bukan lisan ini dua-dua penting, sebab komunikasi lisan akan membuatkan kita faham apa yang orang tuh coba sampaikan. Komunikasi bukan lisan, kita akan tahu apa cara menyampaikan dia tuh macam mana. Dia tengah marah kah, dia tengah happy kah, dia serius kah tengah cakap pasal tu, atau dia ketawa-ketawa kah. Begitu kita boleh nampak. Ataupun dia tengah nervous kah mau bagi tahu kita benda tu. Semua tu kita boleh nampak dari komunikasi bukan lisan. Bayangkan kalau tiada komunikasi bukan lisan, kita ndak tahu pun cikgu tu marah sampailah tiba-tiba kita kena halau dari kelas contohnya. Kita kena marah-marah. Kalau contoh kita gaduh dengan kawan kita tuh marah sebenarnya sama kita. Jadi tiba-tiba kawan kita tuh sudah berhabis dia marah kita, tapi kita ndak boleh baca ekspresi dia, kita ndak faham komunikasi bukan lisan dia, sampailah dia nak kawan dengan kita. Begitulah maksudnya pentingnya komunikasi lisan dan bukan lisan. Kalau kawan kita tuh tengah sedih, kita boleh, walaupun dia ndak bagi tahu, kita boleh nampak daripada komunikasi bukan lisan dia. Jadi kita tahu apa kita mau buat, kita perlu bagi dia ruang kah, ataupun kita perlu pergi pujuk dia kah, begitu. Dan dalam komunikasi juga, dalam asas komunikasi juga, ada halangan komunikasi. Kalau halangan lisan adalah paling biasanya bahasa. Bayangkan ada pelancong speaking dengan kita, speaking in English. May I know where is this bla bla bla. Begitu dia tanya kemana kedai kan. Terus kita yang macam nervous, terus kita ndak tahu macam mana mau jawab. Kalau kita ndak faham lagi apa dia cakap, no, yes saja kita cakap, sebab kita mau bagi tahu kita ndak pandai bahasa Inggris. Itulah halangan komunikasi. Bahasa yang berbeza digunakan, jadi ndak faham. Lepas tu halangan komunikasi lagi bila apa lagi ya? Oke, selain itu halangan komunikasi juga boleh berlaku kalau tiada dua. Kalau kita mau, contoh kita bergaduh dengan kawan kita, tapi tiada dua nih, apa namanya? Two-way communication. Komunikasi dua hala. Sepatutnya kalau kita gaduh dengan kawan kita berbaik dengan kawan kita tuh lah kan. Tapi kita mau komunikasi dua hala, tapi kawan kita tuh ndak bercakap. Dia ndak mau cakap dengan kita langsung. Jadi
tiada komunikasi dua hala, macam mana kita mau kasih selesai? Begitu. Itu contoh-contoh halangan komunikasi. Ada banyak lagi sebenarnya, nanti cikgu boleh buat dalam infografik juga untuk kongsikan dengan kamu, tapi kamu tengok dulu video nih yang cikgu akan beri kepada kamu. Upload di YouTube. Ya. Itu aja untuk kali ini. Oke, sekian. Bye.